no muaj ob yawg tham hluas nkauj yawg tsis hais kuv, muab kuv ib hluas nkauj ua haib mus no ha. Tsis tau no na, kawg xov tooj ob yawg li na, no mas tsis tau li ntag na no na. Tsis tau li, tsis tau li ntag, tsis tau li ntag na no, tsis tau li na. No mas tsis tau li na no, tsis tau ces tsis tau li na. Tsis tau li, hu rau ob yawg no lauj. Tsis tau na, hu xwb mas thiaj tas na. Pom no, tsis tau li na neb na, cia tuaj pem tsev no muaj lus xav nrog neb tham na. Koj tuaj los tau na mas hu yawg tom qab na. Tam sim no na, tsuag na, nyob pem tsev tos na. Hais tsi? Koj kom tuaj pem koj. Li ntawd mob plab dhau, tsis tau li. Li ntawd mas tuaj mob plab dhau, tsis kom mus thiab. Zoo no mas tsis tau li. Cas koj tsis ua dab tsi ua zoo me ntsis me? Koj twb kom tuaj ceev, puab tias tej tseem tsis quav tseem na. Tsis tau li na, neb na tsis tau li na. Tsis tau dab tsi, tau ua dab tsi. Nag hmo neb mus tham hluas nkauj los? Saib no seb, leej twg? Koj khawm lam na, hluas nkauj kam khawm. Kuv tus na tsis tau li. Koj tus nag hmo wb yuam koj tsis mus. Nag hmo kuv muaj hauj lwm na tsis tau li na. Es nws twb tias nws tsis tau muaj hluas nraug li no, nws muaj kuv ib leeg no ne. Tsis tau li ho. Neb cia them nyiaj, them nyiaj tsis tau na. Yog ntawd mas tsis zoo tau, nag hmo es ob leeg mus na mas hu yawg tuaj tso. Tsis tau li ho, them nyiaj xwb mas thiaj tas no. Mus tsis tau hu yawg tuaj mas them. Twg khawm heev tshaj twg them ntau tshaj. Hu yawg tuaj, yog tus khawm heev tshaj. Lam, kuv tus thej kuv lam mus nyob ib thaj kom phim na. Tsis tau li ho, koj los yeej them ho, yawg los yeej them no. Ces hu yawg tuaj tso. Nyob twj ywm txhob khiav na. Tsis khiav li mas. No, tsis tau li koj na, yuav tsum tuaj pem no thiaj tas na. Tab sis nco ntsoov tuaj yuav ob hwj npias tuaj thiab, ua kom neb maus kiag na. Tsis tau na, nag hmo neb na. Tsis tau tuaj, tuaj tam sim no na mas yuav npias kom laib tuaj na. Ntawd xwb mas tsuag na. Tsis zoo siab kom yawg yuav npias tuaj ces zaum tod me zaum tej no zoo haus npias qhov twg tej no tsis muaj chaw haus npias li. Wb hais na yeej tsis tau li na. Ces mus zaum tod, zaum tod tau li ho, mus zaum tom tsev tos yawg na yeej tsis tau na, neb ua no yeej tsis tau li ntag. Zoo siab mas tham. Zaum saum tsev no, yawg tuaj muaj tsis yuav tham na. Ua li mas. Zaum ntawm no. Nag hmo neb ua dab tsi li ntawd? Es nws kam li kuj ua los. Tos yawg tuaj mas tham na. Ua li kiag mas. Hu tooj heev tag npaum paub xaj tej npias tuaj tab sis ne. Tshuav npias no nyob peb qaug xwb ntag. Tuaj tiag. Yog kawg, tuaj txog ntawd li. Tsuag me, tseem tsis muab haus ntej no ha. Tsis tau tuaj txog mas haus. Hab lawv twb qhib ces haus xwb, neb muaj lus tsi ces haus. Ob hwj cas txaus peb a? Txaus kawg. Ua tau cawv na ha. Yog, yog. Kuv xaj yuav npias yuav cawv yuav tsuag no. Es koj tias tuaj ob leeg ces kuv haus ntej tseg poom koj. Twb tau xaj yuav cawv los cia yuav cawv. Ob hwj no yog twb haus meej thiab na. Ua, yog tsis muab haus meej los. Tas los yog tsis muab haus tas na. Tas tas ces tshuav no meej no. Koj na xuab dhau na. Kav liam, haus cawv, phooj ywg na. Muaj tsi hliv los. Kuv tsis tuaj, muab kuv ces. No no tsam pliag kuv txiv nkawd tuaj pom nkawd ces peb mus haus pem hav zoov. Pem, mus kuv mus me. Mus. Tas kuv nib tuaj ha, pliag neb mus them. Ua, koj khawm hluas nkauj hais hais a. Koj tsis mus tsis tham haus lawm leej twg swb twg mam them. Mus pem hav zoov pem, txiv twb tsis pom. Ua li mas. Zaum no xwb na. Zaum no kuj zaum na. Zaum no. Tuaj haus npias hav zoov hauv no. Koj qaug na. Koj tus koj foob hauv, foob hauv tsis, cov laus tsis tuaj tawm tsis tau. Zaum koj. Muaj dab tsi peb yuav tham. Ne, ne, qaug ne, nce tsis tau ne. Muab npias tso no mas nce me. Wb sab hauv. Qab, kuv tshuab npias koj. Hais luaj li. Yuav qaug li. Cas tib no koj yuav cov npias no hais luaj yog. Npias nab khoom tiag li. Muab tus ua chim chim na, muab tseg li los. Kuv mam li tham los kuv tus hluas nkauj tso kuv, kuv nyuaj siab kawg kuv maj mus tso. Tag mo neb xuab xuab muab kuv tus hluas nkauj khaws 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 hnia tas thiab. Hnia tas thiab no na. Nag hmo neb twb mus tham nkauj ne. Nag hmo wb thov thaij ib thaj nyuag dua na. Nag hmo kuv yeej tau nrog yog mus tab sis yog li ces them nyiaj ne na. Tsis tau lawm tsam no. Them nyiaj cas no. Kuv tas kuv twb nib npias tuaj peb haus na. Neb mam them. Neb kawg neb them. Li tsis li kho los los haus ua koj. Li mas kuv twb haus kuv li tas lawm. Lam. Tsis tas os. Tas ces haus no tas, haus meej yog. Haus tas, haus tas haus dua. Haus tas ces haus dua. Phem tiag ob tsaus tod los. Phem cas twb hais tsis yog li. Tej twb haus tas tseem tias kom tej haus dua thiab ha. Koj cov cawv no mas qab tiag tiag. Cawv nib yeej qab. Kuv haus tas neb haus lawm. Tas. Tsis os. Kuv tus tas. Tsis tau tas tsis mas tsis nkag siab kav liam. Tsis nkag siab ces haus. Kuv haus tas lawm. Iab los no. Twb tias kom yuav npias yuav npias tseem yuav cawv, muab npias hauv taug kev tuaj tas li tsov tom ko na. Yuav tias meej no tias tas. Tas li los thiab tsis tas li ho. Koj tau haus tau tas. Ua cas ne? Koj haus tau tas. Os, seb koj haus tas koj haus meej. Haus tas. Tas yog haus dua thiab, tas neb twb hais ntawd kuv. Kuv cas twg kuv yuav maj haus tej, tuaj mas haus ke. Haus yam kuv mas thiaj li os. Thib no ntshe kuv hais cas hais meej xwb. Meej a. Ne, cas nim ob khob kuv los ha. Koj ha. Cas zoo li nej cov cawv no twb tsis qab li os. Iab yam lawv tias qab mas. Iab cuag niam tias qab, qab mas qab li pem xij as. Twb yog kuv thiaj li muab tsis tham tau. Nag hmo mas neb tham kuv ob tug hluas nkauj mas neb muab khawm mas tsis tau, tsis tau ces tsis tau mas. Koj tus nkauj cas lawm? Neb cia mus thim hauv khawm ntawd tsis thim tsis tau lawm. Hliv npias hliv cawv los haus dua zoj mas tham dua. Tawv rooj me coj neb tham ntej. Tuav tawv rooj thiab. Lub khob, neb haus lub khob no haus. Kuv lam na, luag tej haus cov cawv lub khob haus laib na. Kom twg koj tsis tseg npias wb, wb twb xav haus npias. Iab iab ho. Koj na. Thaum ib cov laus xaws tej deg no rau yus mas nyuaj tas tas. Txhob hais tib koj tsis los tham peb qhov teeb meem tsis tiav mas ncaws. Neb tsis mus thim hauv khawm tus hluas nkauj mas tsis tau li. Khawm tas yuav cas thim tau. Thim kom tau. Es koj kom wb rov qab mus khawm mam li rov qab tshem tes. Tiag, khawm mas rov tshem tes mas thiaj thim. Yuav ntawm hu hluas nkauj tuaj. Ua, neb tsis mus neb os. Neb tsis mus thim mas tsis tau. Neb tsis mus thim rau kuv pom tias wb mus thim na. Wb thaij duab thim tag koj ho cem. Neb twb thaij duab, neb tsum txhob thaij duab, thaij duab ces neb rov qab mag thim dua na. Neb tsum thaij video mas khawm kiag no, teb thim kiag no los mas thiaj yog na. Ntawd ces ib pliag wb los wb ham them ntau. Nyiaj them them ces neeg no tsuav tsuav tsis tau tsis na. Neb tsis thim neb them nyiaj ntxiv no. Xyuas kiag. Ntsis kuv tseem muab tsuav tsuag tas kuv mam thim twb tau na. Ua li koj tsuav tsuag tas koj tsis thim tsis tau li. Muab nws tsuav tsuag tas kuv mam thim twb tau na. Lam na, lawv yog tsuav tsuag na. Tsuav tsuag ib chim. Nws tawv cas. Peb tsuav ntsuag, peb tsuav ntsuag xyoob loj. Yog no tsuav tias tsuav xyoob loj. Tsuav koj thiab yom. Tsis paub tsis paub yog no. Neb tus neb mas Tsuam dau na, tsuam ces haus cawv, haus kom ntse. Meb lawv tias tuav ntsuag mas zoo li zoo nyob na. Cas zoo nyob na, tuav ntsuag ces raug raug tes, zoo nyob zoo nyob. Neb na, haus cawv los. Ib tug tseem tias tuav ntsuag, ib tug tseem tias tuav raug tes. Tuav ntsuag ces tsis tsuav raug tes na, tuav ntsuag. Neb tsis paub li, luag tej hais tias tuav ntsuag mas tuav li no mas. Es lub qhov ntsuag twb loj loj li. Cov niag ntsuag lawv mus los. Cov sam leej. Koj mas tsuas tshaj os. Yog neb ces tsis tau tim khawv hluas nkauj li. Tsis tau, tsis tim haus cawv. Haus li xwb. Haus tuaj me yus tsis paub na. Yus twb tsis kam tim khawv hluas nkauj luag es. Lam na, koj pib mas koj haus meej mas koj mam li hliv rau yawg haus meej. Neb yuav sib cav twb haus tas lawm. Haus tas na, tsis tau tshuav ntau no na. Yog koj tias yuav kom thim ces haus cawv zoo tuaj ces pais thim kiag yom. Ces haus tuaj koj. Koj tsis tau haus sav. Koj tsis pom twb. Koj tuav no, mas haus lub khob no, koj lub haus. Cov no haus ntau qaug. Nws tias nws haus lub khob es koj haus lub hau na. Es kuv twb haus tias lub khob, khob loj na. Ntuav thiab. Lub khob loj dhau kuv tsis haus. Haus cawv cawv mas lub khob ces tsis haus li mas nws tsis paub. Kuv twb haus li meej tas. Haus tsuag tsuag es yog cas kom haus lub khob ne. Es yog haus lub khob, neb haus lub hau. Haus tsuag tsuag. Ib tug tias haus lub khob, ib tug haus lub hau ces kuv haus cawv cawv. Li ntawd haus kiag. Neb tus neb mam tham lus tsis nkag siab, tos nej muab kuv hluas nkauj khawm neb tsis kam thim khawm los. Tsis nkag siab. Tau na. Ib chim kuv mam mus thim lub khawm ces kuj laij li no koj. Tau li ho. Koj xav koj thim na, nag hmo kuv khawm kuv tsho no tsis tau zoo ces hnub no kuv rov qab kho kiag khawm ces kuv qab muab thim kiag no ces thim tiag. Twb hais los, luag tej hais thim khawm hluas nkauj na. Tej cawv no ib cuag nws tej hau thiab no. Ne, cov no keej keej ces haus cawv yuav qaug tiag. Es kuv twb nag hmo yawg ua tus thaij kuv hnub yawg. Thaij koj yuav them nyiaj os. Ua cas nag hmo kuv thaij yawg xwb. Ne, ces koj them nyiaj. Them nyiaj cas na? Them nyiaj kuv. Neb twb khawm hluas nkauj ne. Es yog tias them nyiaj koj ces tsis thim khawm hluas nkauj lawm. Yog tias neb tsis them nyiaj kuv ces neb kawg tsis them khawm hluas nkauj li tiag. No yog koj na, yog tias yog thim, neb tsis them nyiaj ces tsis pub thim hluas nkauj, tsis pub thim khawm hluas nkauj thiab, neb tsis kam them nyiaj. Ces koj puas nyiaj? Kuv cawm nib lawm. Es yog tias them nyiaj tsis pub thim khawm thiab no ne. Them nyiaj tsis pub thim khawm. Yog tias them nyiaj tsis thim khawm ces wb thiaj tau khawm dua mas. Tsis them nyiaj ces tsis pub thim khawm li ho. Tsis them nyiaj tsis pub thim khawm thiab. Them nyiaj mas tsis thim los kuv kav liam yom. Ces lwm chwv thiaj tau khawm. Lam pub khawm li a, khawm ces them nyiaj ho. Tau poob hauv ntag. Tham li cas los tsis qhov li. Them nyiaj, muab nyiaj muab los a. Li, cawv los ib zaug ntsis kom qaug zog tso. Sab tau mus no. Koj haus ntau cas, nej tuaj haus, tuaj khob a. Kuv twb tuaj kiag lub fwj na. Kuv tuaj kiag lub thoob no na. Kuv twb tuaj thoob tuaj khob. Ub no lub thoob, haus cawv kuj haus cawv, kuv khob haus thoob. Hais tias faib leej tau, koj haus taub cawv, kuv haus taub npias yawg haus tas ntawd na. Kuv haus, es nej cawv muab taub no kuv thiab. Tsam no tas ces tsa hwj qhuav tiag. Taub tau tas twg haus kom tas lauj. Kuv haus tas, haus kom meej mas haus tas ntau ntau, puag nram tej tsev tej ntau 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 na. Tsuas muaj hliv thiab no. Yawg twb haus meej, yawg twb haus muab haus meej haus tas haus tas lawm. Es neb hu kuv mas, tab tom mus txog tom qab ces neb tias tuaj no ces ntshe yawg ntshe muab ib lub no hliv rau qhov ntswg, ib lub tom no hliv rau sab qhov ntswg tom no, no xwb thiaj tas sai no. Tej no tsw mus mas npau no tej. Lub khob twg na? No lub hau na, lub hau kaw hwj npias na. Puas tas nej twb muab lub hau no kaw hwj npias na. Tsis no kuv rov qab chiv tuaj, tsis txaus siab li mas chiv tuaj muab duab los saib, yog tias yog hluas nkauj na mam li them na, yog tias tsis yog hluas nkauj mas koj them wb na. Kuv thoob no, tas li ntawm lawv tuaj, yog them nyiaj ces lawv tias them nyiaj ces tsis nqa rau lawv ces twb neb ces neb them. Koj hliv puv nkaus lub hau los. Puv los hau lawm. Nej muab lub khob pov twg? Lub khob li, yus hau yus pov twg. Tsam no tsuas pov tseg thiab ua tsis koj them. Ntawd kuv neb tuaj lawv tias them nyiaj ces tsis nqa rov qab na. Ntsis saib leej twg laib them os. Koj hliv puv lub khob dhau. Muab los tsuag tsuag kuv hliv tau tus tshiab. Yuav vau. Koj tsis txaus siab. No muab duab los saib. Lam na, hauv meej mam li no. Haus me. Haus cov me. Tsis haus los tau, txhob poob sab tom no, poob sab tod ho. Nyias poob nyias sab ho. Muab dua seb os. Muab dua seb os. No. Yog tsis yog, yog no. Tas kuv saib yog. Cov tom no tsis yog. Koj ces npwb xwb. Tas kuv saib yog na. Ib pliag mas kuv tso lub no. No tiag. Tus duab no wb es ob teg txom nyem tag no wb cas muaj cov khaub ncaws xav kum no. Yog mas yog no ces ntshe no. Xav tias ntshe no mas tus koj tham yog yog tus na twb tsis nyiam yog li, yog twb tsis paub. Thiab no, koj kuv ib leeg them ib qho npias, koj lam yog them ho yog koj no yog kuv ho, koj lam hais tsis koj. Koj kuv kuv koj ces sib pab them kiag na. Lam, kuv tsis them, neb them ne. Koj thiab koj them li, neb them os, kuv tsis them os. Them li. Them kuv ntej. Yawg tau na, muab yawg caum ntaus, mus lawm kuv nab xaj na, mus, mus tsis tau, yog tseem mus thiab ces tuag no ho. Tsov tom no. Ua tsov tom ntawd cas mus ntev luaj li. Tseem nkawd tseg lub niag hwj no kuv xa mus cas ne. Xa mus ces kuv tsis them a. Ub, cov tseem no mas heev tiag tiag. Kuv tshuav lub hau na, tsov tom ntawd tsis khaws nws txoj siv tiag. Nqa lub hau rau. Cov hwj rau twg tas thiab? Tsis yog nkawd muab pov tseg los? Cas nqa ntau yam luaj. Ob tsov tom ntawd mas dag tiag tiag li. Ua yuav. Tsov tom ntawd qaug cawv tsis muab tej no pov tseg tag li. Tshuav kuv tus keej no thiaj li tseem khaws. Ua yog tsov tom ntawd khiav twg tas li. Hu tau tso. Yog tau nqa ne yuav khoom a. Npau mej los xoom. Ntau npawb yuam kev. Tau nqa ne yuav khoom os ha. Dab tsi no? Koj tsis yog yog. Ua, tsam no qhov muag dawb ub, tsis pom li ub. Tsov yog tus twg li ub. Ua yuav qaug cawv rau ces pw no tso seb lwm hnub mam li xa mus lauj.